Cang, kita di sini lagi ngapain, Cang? Ini kita juga nggak tahu, nggak senaung. Rupanya mau ada pawai maestrasi, temi Intan. Orang pengen ngeronyok jasa, sampai ngedoyot jasa orang pemererot. Emang lagi pada ngapain nih dewek? Ini lagi kampanye damai. Oh, iyalah, biarin biar pada pating damai. Iya, tapi walaupun damai kan yang menang mah biarin biar maestrasi. Iya. Bu Intan. Iya, pan dia mah orangnya begitu-begitu gak lenyo, yang satunya agem, nyoplok udah. Nomor berapa, Cang? Nomor 2 udah nggak bakal sangkal. Udah itu mah senior itu mah. Jadi kita sepakat dukung Maesyal Intan. Wah, sepakat dong, karena dia juga orangnya berpengalaman di bidangnya. Iya kan? Mau pilih siapa lagi? Udah nomor 2 lah. Udah nggak bakal sangkal, Bang. Oke, nggak bakal sangkal. Sepakat deal. Nyoplok 2. Oke gas, tambah 2 torang gas.